Moncho muligeli bono Amayia Chinsa Isato chia bono botokenga kene go kwaligania semesa ya mangana maya elinkoma ya gati yareto kwaligania kurwase mambia lengentambe ukachinse chiga bono nyirastariki nemerongevere tukule Jumapili omutinyo kabiro mwaka bw'ikiri bubere na merongevere nebere na manga ebere ka okolekana nyira hamunyo kurwase nsemo yabo nyunyu na mokomo nini go bagande tukwe murungana lyobora yobobe bore ase ensembe na bigonyira bono ase ensemeli ya siasa omubwa Democratic Party ni gomerana ime iyo mucho Nairobi boigo obo mobwa oka ebare chikambeni chiabo ase county ya Mombasa ekero kali azimio boigo barenga ase county iyo ya Mombasa ayo amonenda mange na kware ngoma nya century boikerano ekero kali ya Queen Elizabeth atokire nebinyinyi bya COVID-19 ayo amonenda mange toska litinane nkuruko Vincent Onyancha. Na ni gotoka chaga kurose county ya Nyamira wikensemo ya bunyunyo gotoka mya North Mugrango amenyibense bono niko bagendrete kwe murunganiryo gotarozo wechipara asensemejo na niko bayichandira nase bale kurochinsemo cha arocket wikatumbe ejo esarigete taligoete kaniko bale no muichane kerokiriya baraye bayiranensemejo kuligiye birugo byoburaye ekerokiri batarabayikirane chira chiri babaliereta sobo cholyo bonene bwae tire niko chinga kechi batebire bunani goba igokira maiso na nigo chikotora umurai urira bayikirane nako bakore nako sina kubaletera amagendera sensemejo ya bunyunyu Samarieta na musiorogo kureke nyoruki ya bunyunyu ntoro moichano monene asabara ibaito kuira na gucha kutusaba chikura tuchandegete chipari chisaregete abantu baito boibu bamentire kenyoreke esukuru yaito nero yogakie abarishime bari mwachiregeti ntore no bororo mwachire chipara cheito chigare chigo kwa mabotuko tuachire osimeka matoke tuachire kolera kimoni daktari kuno musao moke karibu twakwariga seke nyoreke osinora bagaka bagotiro torusie sikeime pia mono osakurikire nonyene chibara cheito ntwagwata gosemelinga chibara cheito njibe chingiya lakini bone mechande menge yarore kandasi chibara cheito lakini nende twarenge gosabanga nyasao yo gotoigwe keroro gyeito oyo koira neryo gwacha kwa yakoroke elindeli aligererie arore naki omwana inchi oyo kawaida obogima bwaye boranyare gokina ndabono agapara tubwate iza akarake sana kilomita bono stara rocket roje kebwate tombe kilomita ichire chingawe asabarai obeka rami elinde bare yerra kana ko na to gotigana na yugo tigara boiga sensemo ya siasa watane be kyama kia UDA menye county ya Kisii niko bakandira mangana buna okongusana nko gendrete gati kyame kyo ase county ya Kisii kolengano yo kuligie korgo kyo bwe musiase ward yabo Kimonge Dismas Sondara so Dismas Sondara igatebere buna ime ya UDA ni okoigwana ko gendrete koboro na komochia bali bagote abuna okongusana nko gendrete se kyame kyo ime ya county ya Kisii samangana gendrete bono igana UDA ose ya sambaratike usenye timu y'abantu bari barwetoro most recently nga umushimwa honorable Kibagendi ngana rwete se kyama kya UDA akanganya kurubororo ese njonga ryo manandiri keri atoro ndeto de abantu baito gente keri bonga Kibagendi onganyira ku UDA egenta kortene break abengete break ese njuri berandi engoro na botambe ke tubwatenga kya nominations kero chikobera range liberango ndiri uchiri aja ase ngicho y'abantu bakota ku airline we position na chikoro chiko cha wako cha nominations anda kabantu abagudiva ase birengera ryo njera ya Mosaiber lakini ndate ku clarify abantu baito UDA supporters Kisii county engema kwa jumla na Kenya ndunto bwa trangos ase party nani ochiko kijidismas ya buri abasamba base wancha gotume kwa sokoleta osokoleta chiburaburu na goturubani mesangre kana kerobo choli bogendrete konekiwa osobogendete kurobeli wa chinsem muliki tomere de mumanyi no roboti wa centura yobikirano Abachori bo mwakoyo nigo babereirange abo ase abana siasa bagenderete kweroberia kuriya chikura eliokoba ababui ase ebirogo Dismas Sondara oyo okulia ekerogo kyobo MCA wetera ekiama kya UDA ase ward yabo Kimonge ime yabo machoge borobu nigo abolirie abana siasa kuralia omorembe ase chikambeni kyabo ikonde toti abantu baito gente getangani twikire season
akero mwachandikira se myaka 5 mwabira baremereri magendero murakorera una mwabete promise as a team engaki yaboniga bunanje nduruche nkuburi chikora kurwa se kiama kya UDA na nkuburi chikora kuru asembiri beti agenda ya bottom up economic model umuntu ko rwanirerare na kiaho cha konya abantu nabwo the priority cya na chikora tento na chiri nabo siasa ko genda so abana siasa baminto ndobese ko mochiyo yonde oito kuburi chikura tomente no murembe ndobese ko insight umuntu ndegwensi kero monteru wanirere abana nchibokana bamwe tare 9 mwezi wa 8 na ingaki ya nominations abarayibata yatembara bya ya nigo boigo asegetire abasae betange na gotiga gotumekwa n'abana siasa young people engaki yaboni gabona twikira boniga asobo se ni bwana ndabate bisiko gabu siasa ngo koruchire abana siasa ngo tumia bare their position chibesa cyabo cinke babwate gotumeka abasae baito bubi ase myaka 5 rebosi kwa kesabu igongo tumeka bubi ose igongo meke wa musire ngira konye ne familia itu n'abantu bamintase bagotoka kero yomo twerusia sebi bikoro biribire bibyo kogera ko kisegi goso mwana siasa gukoira uchi hotel gete kubabanga kibesa bahachi t-shirt materials che party mwamnyoka mwachi kurwania abantu bande oyo gojo mwana siasa goje njire imokani ngagende kiruti into rotek ande twakanire kune team ende twanda chikora cyo murembe ande tubazo tumukubuna abasaye nande cyo cyandike myaka 5 goso abana siasa batige kugora chikura asengecho okuno kwirania amagenderero magega kolengana nondara asemirie abaki chikura kurwanerera amagenderero asegwa kachikura asebakorwa ekiaji base chiwachi kubagora ni chibase cy'abantu aba ekenyoreke siwatika kitakera kokonya abantu amachi chipara chingia youths banyo chigasi n'ibintu binde kwabwaza chibase chiwachi kugora chikura what you serve the people litanga okura masikani asa abantu bali bakwete chikura batangani babugo kwarese nje turakora magenderero wajire kugura chikura kurusiko gukaba ebintu biri turakora saiga ndoye kuchikura abantu rero abangaini ayo kugura chikura abantu bakorigeretio and also I'm also telling our people umuntu tabasa ujaje kwa chikura urwete isiko kinko reporteria igiteseni kya Ndizi TV ilitaliane Mildred Momanyi Mbiyamono Mildred Momanyi sorobochirwa senchera yoboikirano bono gotigana nera Mildred Momanyi oyokuriye karokyo bugavana kurwase county ya Nyamira James Kimoni nigaburi yabantu kuba moisasa bareba guchigochora na sobochori bone bogochigokoleka no mutinyo gatano gatatu mwako yigabuchiri bubere na 22 kaukwana n'abamenye kurwa asensemo ya Mokomoni nigatebere bunachikobaikirania mange anensemo ya magendra asokubaletero burabwa senseme yo ni gaburi abantu kumubwate siaseganga yoko moko boko bosio obochori bonane ngozi bibitu twabiro lebintu bibokora babira babunge abandi mbaligana ese mote bamwebiru abandi bakarisa baruwete twarolindo bagokora n'ibintu batanyara gukora abandi balingo deputy governor lakini bono babere ikigavana twarolindo bagokora n'ibintu batanyara gukora lakini esekerero igendo ndatiyanto baminto mulega tutarabeke debeli gatucholi kiongozi litanga ni utochali n'abanyamira litanga ni umutanga ni tinyasai rendo buyekiane tuyekero akuane nonde bwenzi kibese kitu kiri kibocha njene kinta gitinke nyamira ngende nshike mubwiri denere kibese kino nyira ni kibese kino mokorero amagendro tinya gitali kitu monyora mali ogoro e parabale iri raliga sorumo komoni wakanya para ibe nyebeke ram monyorore ke tomuta mete abantu baminto umuga ko kolegasi ogenda Nyamira wimukia waka bantu bali ba kodire gas gatiti cyane bitu nyumba umana ko bari ke peiro leko ba umushara wa ikaranze tikiyomba cyabo ubuno bumurai ya abantu baite torengereri ingakiye tigatuchole kiongozi wekiane tinende gukwane lugha ya meoka amagendero ikiongozi oborayo bonyia ne kiongozi Kenya na gotigana na yugo ikana inde asensemende boigo hebwatraniti amangana yobokoreri abamenye kurwase kenyoro kia menyenya ase wodi ya kia bonyorumiye county ya Nyamira ni goba ichande na komoche company ya Kenya Power mayaga yokobe kaimetisti masenseme yokoledo ikaboni gabatara bekerwa chinguru cy'umuriro nigobaganye serikali goswagati ya senchere ya kubakonya elikonyora chinguru cy'umura senseme yokubwata kanabune ibinyoro bibekene na birobyo nigo bibwata chinguru cyo
cy'umuriro kurinde baroboka bataranyura umuriro asensemeyo korengana barabunigo bono batebire buna bawo kigochora baraje ko barwandira asoko nyorobo korre bwange anasoko bekurwa estima egentu bagikeri monyo ase bagikeri mono ananasoko gikirie company ya Kenya Power Nyureke gito kuno kero cheiga nikeri omusude ande gotorekeri maimbe buna bona estima twangire gwikeri buga asaya na bara bepi ndobwa tistima ndo abantu buna bona turatwensiga ntuna gotoigwete gatanya oromo batokore memia para yoka ige sinyete iga gatu atikole me para mutanga aline bwale na auto gwetwe kaneti gari tie bagitori twata dande gwetitira kurwa omanye paka kia bano kabere no muno kuana njetini batongita ya mwane ande timbu atistima gankoro lero muriro lina na isadio bokimoiga ando lima ekero lima nande naso ako ko utaka lero naragera bwango nagera naso borange tino wa minto narara enzendege ndikolige kuchimumbwa yegoka kuchia yego ngakiba nonto tuarenge ntwetu ngakitu abeta totali meti muriro baite ko babale konekieke kanto nole mugambyo ndiko sora bo muja kasokonya ima na boigo ogotanosgo wechi para asensemo ya Kerema igotoka North Mugrango boigase county ya Nyamira igokwerera bana boda abalemi amana batumeki be para wechi para semo yugwesokia nako gikeria obora yobe bora asensemo yo nigo chingo kechi batebire bunangati emicanda gendrete ko bacanda na ogento kerere asokonyara kole Mario bosombi bwabo bagani bone serikali ya county ya Nyamira koligena ko barosere chipara anasensemo yo ya Kerema muna torese itoga ntobwa tobokon abarai igotoko bachikura banda bebisa chimbago ime egente getangani bara ntobwati na momorekaga none lige nadire bara chichae chitundu bari gari njiri gocha chioye chakia no bole mino tobwata lakini bara ntobwati amacha yarensa akunyirwe taigoika boda nondo yomobo nyomba bakuomana ningi ebara ya ntundire bakati nigoika nyomba aya nara mangana abantu baito bagokwana kurwabo isanga asakoro kwa Kerema naenda aya nara mangana bagenderete goetera nande bakoyakurira nande ntogenderete kurigereria nga mechandoki egekogerekero tuguchigochora obarai muna bono ntobwato murayo chire kenyore kokoborio bugaba no korukwa chemisike moni inkiara chigotokorera batebire achigotokorera ki epara achigotokorera ki epara okorokunga ki James arosiki epara biyamona sana obokong tuambere gwetera gaega na res kwendega station ye ku Ndizi TV litangani gaega ne kenyorogie to kebwata amangana amange yoboremi mario go yoboremi ntobwati botugi bwe chiombe botugi obumboyo tali toko ruato edesigizi abasigizi batari mabere gaga no to yaroche ngogorote omonto atatenaki nga yoko ya barateyo na boigo gati y'abamenyukuru wa Getare egotoka kegogi boigase county ya Nyamira nigo obe murunganiro kuri ogwechi basari ya senseme yo kolengana barubunigo batebera buna jibasari ya senseme ya Getare me ya kegogi nigo chiko wa senchira yo wanchireria egento bono bagania serikali gokoro butuki boimeheri konyara ko bakonya nabo nigo chinga kicho batebera buna bana bange balenseme yo mbabwati osembali go chiskuru egento kerera maliyogo yo gotindia komenta kana ayo gutume kwa sensemeyo bono go baganyira bokonyi bwabwango nege tambukiro koimukigwa eriko nyarokoro korobutuki ase ensemeyo abantu mbale chiburoka muna gegogi aria aiga Getare abantu bakoneria abandi jibaseri ntobwa jibaseri abana baikaranse ko nande egento togo jikokora egento mogo jikokora abantu bali chiburoka jire county mubarusie mojora abantu barabaya bago jikotokonya abana bagende chisukuru nanda abana mbaseri kusukuru abana batoibeire na abana mbali go chisukuru abana batoibeire etongata abana bako michinya sore kagirende moko abana bali basomire gose babwate
babwate bakolire chisukuru ba mumaye gintu keiga abana bakoreki baji koiba ekinangiye baji koiba nabono gotigana na yugo ikana inda sensemende yo kabeire omo senator we county ya Migori boigo kabiro mu waziri omukoro ni gabona beteka usiri kumabwaye kale asense ya Nigeria senator Wilfred Mashage ni gasetu kumabwaye karokeria gandete konyoro obogweni asense boigo inyurani gachore tukobo mu ambassador bwense ya Nigeria koroga igasense ya Kenya no muri Vincent Mukuru Kenyatta chitariki emerongebere na isano nebiro umwaka bw'ikiri bubere na 15 Isato umuri Vincent Mukuru Kenyatta bono ni gatumira amagomba yegochiya asenkeyo gochiya asaba sana boigo amo nabairi inyoni gabira konyakorense ya Kenya meremo asuru Kenyatta tebire buna niga arenge os umuri bw'kwerwa maiga yoko mu commission monene imeyensi ya Nigeria egento umuri bw'sa tebire buna niga inyurwe asega sia berega konyakorera ense ya Kenya kalegali ya sense ya na goikasa nsemende ya siasa karakalisa chigendreta kukolekana ime yense ya Kenya omobwa oka ni gobwalenga se county ya Mombasa aseba krochi kambeni chia baseganga yowe ya kere akoko enseme yo chinga kichi azimio la moja ni gobonsi balenga enseme yo ya Mombasa na bonsi ya bose omo bonsi azimio na oka ni gobanda enseme ya Kwale lituko liyankyo kulenda sili tuko lero Raila Odinga yoro murabwe kyamage odihemka kwana kurwa senseme yo nigate ya buna serikali ni goba guchikwerero burya wekerania mange anene aso kini uchumi yensen ngabego nigate ya buna balimimba chikokonyeka asano na bora ira morodinga hate ya buna eganga ya yo kine chisemi na chikonye bwaterera elia abana banyakonyora chisemi ya sense ya Kenya. Sasa baba amerudi na amekuja na ujumbe. Baba amekuja kupiga mbio la mgambo. Bio la mgambo ikilia kuna jambo iko. Baba amekuja kuambia nyinyi ya kwamba kumepambauka, kumekucha, jogoo shawika mara 3, amkeni twende kazi. Mko tayari? Mko tayari? Na juzi nilitangaza ati harakati ya ukombozi wa 3 wa Kenya umeanza. Ukombozi wa kwanza ilitoa mzungu hapa ikaleta uhuru. Ya pili leta katiba mpya. Ya tatu ni ya mwisho ni ya kiuchumi. The economic liberation of Kenya. Tumesema tuko na maadui wetu 3 wakubwa. Ugonjwa, ujinga na umaskini. Tukipigana hao maadui 3 tutabadilisha Kenya. Tumeanza kwanza na mambo ya ujinga. Tumesema kila mtoto ambaye amezaliwa katika taifa letu, hata kama wazazi hawana pesa, atapata fursa 7 kuanzia nursery, primary, secondary, tertiary mpaka chuo kikuu. Pata elimu sawa sawa. Na akimaliza hiyo elimu apate kazi ya maana. Sio kazi ya kusukuma wheelbarrow. Mnataka kusukuma wheelbarrow nyinyi? Mmekataa wheelbarrow? Ngapo mmekataa wheelbarrow nione kwa mkono. Wale ambao wanataka kufanya biashara watapata mkopo kutoka kwa hazina ya serikali na hawalipi chochote mpaka baada ya miaka 7. Sawa? Wakulima wetu tutawasaidia. Tunaleta kitu kinaitwa smart agriculture ili wakulima waweze kupata haki yao kwa jasho yao. Na gotigana boiga sensemo ya siasa kiama gya Democratic Party gikimubwateranite osege kurawa no monagirwe bungane Justin Muturi nigo ababwatani baje bonsi bamumirana aso mucho Nairobi ritukuliana gukwanera igoro ye kiamye kya seganga yabene na yarenge no kumoetia Justin Muturi gochikuruke bandera yo kuryo burebwense goterase kiamye gya Democratic Party chinga kechi Muturi ka ukwana kurwase county ya Nairobi niga ate babuna ere ase serikali yaye nachi
chikoenekia ngonyararego keya amakabeso asense ya Kenya nabo igoni gate yabuna na chikonyara gutugutirare wizara y'abasai ase serikali kolingana muturi ni gate yabune wizara y'abasai nigo yabereke okorwe chungerio amo na ose amo na wizara chinde abo ase chiwizara chiremerongebere nebere ni gate yabune rase serikali ya wizara itirigo chikobo kolendekire wizara ni chikobwatira ni umusai ngabo asate yabuna abasai no barabanga sense ya Kenya ande nigo baire wizara ya moyoka ase chiwizara chire emerongebere nebere asense mo ya makabesa ni gate yabuna amakabesa nere ya Kenya koira na magega aneni garu mubwekano asa makabesa oitirenjere yesimi asa kwanra fliza na gote yabuna nigo yerera abakenya bange ko babataka aseganga chiri chibeso monta wakana ekereri kabesa irigose interest yakurwa igate yabuna nachiko koeneki na interest inkobere yansemono aseganga yo kunyara gukini uchumi yense aise ko umure bwensa sobocho ryobona bocho kolekano mutinyo gatano na gatatu omwaka bw'ekiri bube na merongebere nebere. How do you intend to fix it? It's been alluded that we must begin by reducing the cost of borrowing in the market. Indeed, as an example, the famous Fuliza run by Safaricom, which we have all utilized at one point or another, charges an interest rate of 1% per day. And that translates to more than 350% a year. Ladies and gentlemen, this, simply put, is exploitation of the Kenyan people, but we all know that desperate Kenyans have no other choice. For me, that step must be on the route for the government to stop borrowing money from the local markets, and therefore the local commercial banks will have no alternative but to lower their lending rates. Ladies and gentlemen, as president, first thing I'll do is to scrap the Ministry of Youth. For indeed, how can the youth, who account for more than 75% of the population, have only one out of 22 ministries? They account for more than 75% of the population, and the government creates one ministry, which is then in turn is reduced into a state department, accounting for only 5%, a paltry figure. In my government, all the ministries should be youth-centric. They should focus on dealing with the youth and have dedicated affairs. Nagoika samangana ndebono harengete nobo chenu nilibono Queen Elizabeth nigo aberega konekigwa nagotoka nebinyinyi bya COVID-19 kolengana na roboti rokoroki abuna niga ase ikiyaeta anyaletega kumirano mu muroyo monene uyubo igonya togotoka nebinyinyi bya COVID-19 Queen Elizabeth uja seretire borongere Elizabeth Alexandra Mary Windisa niga iboleto mwaka buli mu kimyaka ndemerongebere netano mu 1926 umutinyo kanestariki emerongebere noyomo nigabwate myaka emerongo kiandane tano abwasanyara gotoka n'ibya COVID-19 kolengana n'umuwaziri umunebwenzi ya Britain nigate birebuna igago kigokora emeremo yaye meke karekeri yagendrete kuligerirwa bwikirano maiga yo gotoka n'ebinyibyo bya COVID-19. Na gotigana nayo kwikensemo ya CBC murubuli CBC nigonyare okinia bande na bayibuli komanye byegwa byabana timaitina ayo mwano maitenkia okiabwa tumurikito mirded mumanyi iganyara gotarira omwano yo maserita pizza kwara kuruchinsemo chia kigoge oyubono tumekire omurubuli yo CBC asokrosi nyumba krosi gari katianda mange omonyubeka no kigora kageto mwano oika achikobo mu engineer roboti ruasenjera yoboikirano Kero monto na bwatendo to aganeti goikerania ase obogima bwae elio goikera ekerenga na koroisia omusingi omuyakare moyo
Omwana Peter niga bwate taranta y'obwagachi abo ase agonte byabuna achagete obwagachi obwo ekero corona yachagete. Corona riri ajerete tina gotanga meji nyanyare na kubuta. Nawe na rosi abona rosi gochakiria gocha a week. Jese talent yerwete start. Peter nigo abwate okugania kwae. Ndete serikali ankone ngandara korosie binte. Enge bintu binde bina nkoroselie bintu binde bia. Na masomo bangonya some kabisa. Nje Bible bana mbali kwena. Amba bo bintu tali kwena. Egera nkorosie tura kitomne dimara ndoseti. Neji nyombe. Kero moibori ngogo kiware ekero mwana oye akogenderera busyo. Ngina Peter nere nabwate amagania ye nganonye oboremerwa bore ororo. Nabachagite no bobundi bwayana nakyake agachaka gutokora jinsi agakuru asalenga atambe korosi chinyomba nakobutole bibuyo orosio osibane neti nengoli obeka magana igoro oso abara kubeta gorundi gweta igobana narayina bachagite gaki na injor nabo mbwato bo miguboro bonene yani kebarua ange yo konyora lime wiki koragira nyomba ne shida bono no ni bichanga byo ka agota rogendo chora jinse ochoro seli tabwati kenda raro seli na sako rosi gara ke bono no koragira nyombe kubwate shida serikali nale kwanja mongonye umwana ne talent yabwate ase gakimo ali kwanja momondolera mabera momokonye egere nonye na yo gutaka kongonya na bagwanja kongonya gera gende ne talent yaye. Aso mwalimu wa Peter competence based curriculum gose CBC nigo yakonyire Peter gotwara obumanyi mono ase akorosia ebinto au gotatiga obwagachi. CPC ne programu engiya mono egekora ngotebanga ne programu engiya naboko nyora abana bande bali class ime batali konyara nonya na masoma ya yegetabu lakini gakorosie gento gwakumia una bono Peter esabwara gwakere nonya ne chinyombe chichia yarosetia nkagerete na bagete sabu entindi orakamanya guchirosia CPC nkoero omwana obongo otumeka obongo bwaye orosie gento nekera arosiri tali kweba bono aya akara twa achete grade 3 nkanyora nga Peter nabwate talent kiara korosi gento kende yonsi ko batabuna ji dustbin Peter orosiri engiya kabisa tali ko babuna yabantu bande buna bibuyu go Peter akara arosete dustbin ntangani engiya akarosia mone ne dustpan. It was the best. Peter Arange 9 years, not 13 as I think. It is 9 years. Because in Comoreche Statoro, Korea Matemwa grade 3, or Korea project, as a rosity necklace, Chogo Kumia. So Peter, no mwana wing in Josana. Igo, Nanda no mano mororo, Tabua Tobacong, again Tabua Kong, Peter Nabwat issues in no bolendi. Nonya mamu mwabatate bet Peter nabwate issues nobolendi ndirago ikabana bona yando tengina nabaga temeta kamugorere yuni buya lakini ndiroko nyora atabuati Nyina koro Peter nere nigago ntebia etarante yo nigo yalenga seise korende tiaikirana asengencho yobolemerwa no kugania kwae omwana Peter agendrete korosia ebina bitatu mwabarenge korosia tato mwaba muita boira kirari tukubuna kuru skuru ochaka inako muita agachaka tinande tinanyora chibesa chyo kumuirere skuru erega siyaine ya mechanics no ne skuru no ali kere tu mechanics nali gocha kumuira akingo tebana gaki mwale gwanja eserikali enkonye ro mwana oyo ekiara tato mwabere tinanyarite gokonya Omoroberio OCBC gose competence based curriculum nigo nyareko bagakonya abana bange imeyeri robali agusi anene mono kuruga iga kitutu cha North asabe gotonya reko bato kutarera omwana yomo uyo andakyo ugwetera makongu talinga iga kuru muchyo kwenyara nabo igo niga nyareko bagagotwerera na kubo igo na gotorokia agatigati ebinto biri era konyara korosi gwetera asomoroberio yoiga omwana yo niga bwate myaka kianda nabo gotonya ko batokorora bunaga chite ebinto nabo igona koroisia ebinto ao inko ripoteria egetesen kia Ndizi TV korwa iga kegogi ime ya kitutu cha North elietaliane Mildred Momanyi umunchu muligirere bono
ekero kwarigereria umuroberio o CBC buna onyarire gokoira abana gwikira bono ngo ikomwari omangana maya senchira yobo ikiranu asemesa yo mangana maya bali mwensi wabwatira nanko bakerambye muno nayo murigeria sogo charako yatengera kurwa Ndizi TV hobwansi wo mugosi buna botambe tubwatu wetera nsemeri mitandao ensemo ya Facebook tunera buna Ndizi TV News na boigo ensemeri ya YouTube na bogotonyora buna Ndizi TV News na botambe ayo murigereria ngo wakerambye muna sekerengo kegero mono ankyo maiga yokuboka ni Nyasaye Chinsa 12 chamambia omera na Brighton Makoli na boigo na Sara Nyarangitita baraza asomoroberio obwensa kya inyora stari kibuno ekyalero muteje buno yorerege nteki ya gusekebe ngiya kolekanete ense magete unabono asomwaka woliwe ya timya isano na 13 1513 nalibono umutenendio kabere osomutenendio kabere asekanse Catholic Pope Julius II anyarete kagusiria ubogima bwaye umutenendio kabere asekanse